National Chief Whip na National Treasurer ya Ruling Party na abarai twensi toraa. Inche nomowakili Steve Mogaka, Nyasae aagete amaguta abe omochumbe bwensi Mugirango. Gonchorire ase echama ya Uhuru Kenyatta ya Jubilee, inche bweka omochumbe Jubilee ya nse engima. Eki negekone egekogera Jubilee gocha yakure, gocha yakure pi. Lazaro tagwete ase embera? Igo bono naintwe Steve kingwete ase embera na Jubilee, nainteria emeroberi ya Nyasae. That is why ntagete goakera leadership ba Kisii ng'a mbuya mono, Kisii County, ase okoreta abanto baito tosemanie. Inche obowakili igo mbwate obonge sana, aye nigo okong'ita gochia onye nomowakili ngendererete koba buna omoisia oyio okondi nyuma okorokwa Danson Omari, anga gochia igo onde buya kobua bono. Abang'ina more aa, onye naye kwarenge Adamu ase omogondo o Edeni, nkong'aineka kwarenge buna Adamu ang'ainegete gose? Nkware gocha gokong'aineka buna Adamu? Bono emessage yane nenyenge echiro ibere. Siasa iga ere ey'oborimo. Oborimo igo bokogoreka mono naende bwango kobua amaene. Abagusii baminto, ko tokweruka egetinginye ekeng'aini. Ntobaise gotoka bono naintwe, ng'a intwe tokogora oborimo, twatiga amaene. Ngwancha more rero nainche nabatebie amaene ane? Nkobatebie namaene ane? Ase history ya Kenya, owakili etogosoma history enyinge, gese Kenyatta akwa, ere orenge omopresident omotang'ani. Ing'o okorigwe omopresident otari omo vice president? Aro? Ing'o? Otarenge omo vice president? Tarenge omo deputy president? Kenyatta ekero akwete ng'a osoe tari e vice president ekorokwa Moi? Ekero Moi akwete oo tari e vice president yaye ekorokwa Kenyatta? Ekero My friends, eges eke eke egehistory togoteba ng'a history repeats itself. History repeats itself naende nonye tore egetinkinye ekeng'aini kana komagamaga bono gose gusii ntobwate vice president nere erabe president egekoira history tari mang'ana ande. Eriakabere eriakabere oborimo onde incheo nchorire ase ekiama gia Jubilee. Omosekeretari oito buna gotara are iga iga ng'a nere obwate etigiti akoya akoa abe president. Naende abande mbanchete intwe abajubilee ntorae timbo. Lakini amaene naria ng'a oria ogokwana ayio rimo natarete omoluya onde korwa iga bare president komo nere are vice president ase egetuo kiaye Nonya nekura ya Mudavadi yarengeo nonya neyemo. Lakini akamotema baketebe, ang'ainete abanto ng'a inche deputy yaye. History repeats itself, abagusii mong'ainwa ng'a Jubilee ebwate omogusii egochi gokora epresident. Eria gatato, naende ntarakora. Igo naigwe bono ng'a mwateba mogende State House? Abang'ina baria mboro? Barantere riko ogotera koria ng'a yuweke oragende. Osoro ekero oragende. Aye chief whip oito, noe mbono etonyorire konye koebereria omo president oria bwanchete abanto buna atakagereti, Igo tonyorire sana kogenda State House eria. Abanto bande basenenire aria, basomire ebinto korwa aria, nomogusii otaraika oo. Togende State House ntogenda? Togende ntogenda? Tokogenda bono kamoranche. Ntogenda. Gotenwa gwoka. Togende motobwatisie twamba namagenderero, Gusii nere enyore eshare yaye y'amagenderero ye budget eria 4.2 trillion. Egekora saingine William Ruto agokaka ng'a nosoro netutwe ekatoro, Abagusii igo mochiete ase mochiete. Tokogenda nkomotebi tore ng'a notore? Nkomotebi tore ng'a notore? Nere esababu buna inche ndoche ase ebudget, Egetange keria kie gie train, SGR, buna ndoche getagire ase gete ng'a ngoika kere gusii, na abande bakona korwania ng'a abagusii aba mbachieti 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 esabari yabo nki tokobaena chibesa echi. Nkombwatisi more togoika oo totebe ng'a igaa noo tore SGR eye eike ikonge eike gusii naintwe tobe ase amagenderero. Bono inche ntebie abanyamira bake ekero mokoenda State House gaki tobakobe, gose more abagiti bono motagete koenda ere mweka. Eh, naintwe nabaya baino. Ekiomo are kabisa, aa noo Sim- Simion Nyachae arenge omochumbe, aa tari oo Nyaribari, Aa- aa Bosongo tari oo Nyaribari. Omogaka oria naende Nyasae amobeke ase agiya, iga akwanete ring'ana erimo iga, history naende, ekero arenge minister ya Moi, ng'a egari gegocha gotenena abagusii ngoika tore. Tari batebete? Natebete ng'a toike egari ekogenda? Gose bono natebete toike egari ekogenda? Aba bagotebia ose oraike egari ekogenda, abanto abwo mbuya bare gose mbobe bare? Mbuya bare gose mbobe bare? Togende baka egari yaikire 2032 tomanye goika? 2032 tomanye goika? Mungu awabariki. Chief Whip. Omomura oyo ngocha aroterie abakungu, na inche naitaba buna nenyore ande omokungu. Toterie korende, eh, toterie ngo tokwane. Nyasae oyio toumerane State House. Richumbe twateba mbatebie, Rero ndero obokungu tiga tokwane. Egento gioka ntagete gokwana nekemo, mwaigure amang'ana korwa ase abachumba aba. Ntagete mobaakere chinkobi, tari nkobi chiria chia kawaida, Goteba igoro, igoro, igoro iyeria, mwaiyeria. Rimo, igoro, igoro iyeria, igoro, igoro, igoro iyeria. Mbuya mono sana. Bakwanire amang'ana, ninya koirora? Oyo oigwete taigweti? Bono State House eria bateba, mbateba motagete kogenda? Orokigwe iga ase okoboko. Basi mbuya mono sana, osoro kwarorire. Chief Whip kwarorire, omong'ina Donya omong'ina omong'aini omanyete ase akorwa na ase agochia, ororire. State House eria bateba nao ngokora emeremo. Igo ng'ende nyakobanga ebirogo? Tebia osoro baigwe. State House eria ninche manyete ase ebirogo bire. Igo ng'ende State House nyakobanga ebirogo? Osoro nabo bateba tari inche, mwabatebirie baigure. Toresaba koigure? Bas, mbuya mono sana. Egento gioka begokobatebia, ekemo gioka bakwanire development, Mheshimiwa Japhet Nyakundi obarire ebinto korwa igoro mpaka nse buna eserikali ebangete. Egento gioka bebakobatebia, there will be no development if there is insecurity and lack of peace in any country. Toigwanaine? Omorembe negento kia maana sana. Baria momanyete inche have served in the US Army. Naende inche nachire chinse ase omorembe otari. Ebinto ebi bionsi bateba is useless.